Belajar kerja pengarah kandar ngesas di Genti atau di grup Bobo dan mengarah staff itu amni lala di fase ngesas di Genti arkan mazatum wadia manasa bayi benchka amni kandar ngesijau kan benchkan bang jadi jepa di jazz Gianne izai ceton tuir ngafa hanya pitan dan masnya cenus beyu pa alu jong kandar ngau ngambar dan jazz dia lagu perang apa? Juga dia itu di pendarangnya. Kalau mereka bano dia jane, juga suatu pendarangnya, mangik nanti pendar. Ya, Falmeraba Tino, Falmeraba Tikajabi membre ni grup Invovo. Ari soraku anaru jabi zena ngapet ka famtanyanga. Isoraku anaru ni sas dibyandi zena njaiza ou invité. Mizara roa miavaka tsara moa ny fandaranantsika androany ny tapany voalohany dia fagnotania mahakasiky ny maha-artistanao ary ny tapany faharoa dia fagnotaniana miantefa mivantagna aminao amin'ny resaka vie privénao raha ohatra ekenao ny amaliagna zay satria isany nazahoagna fagnotaniana maro dia maro avy amin'ny membre ny mahakasika ny vie privénao. Fagnotaniana voalohany ary iza ny agnaranao, aiza tany favianao, ny mombamombanao jiaby. Ny agnarako feno Triangle Lucas, vola Judiane. Za zegny zanatany Bakanosy B, dadako jiaby miteraka mamako Bakanosy B. Fa karazagna anaka za Nosy B, Sakalava Bakanosy B amin'ny mamako, dadako jiaby avô fa i baka milany papako zegny no misy mifangaro hely. Dadalako niteraka babako vietnamien, zay baka vietnamien pur tsisy mifangaro. Ary dadako niteraka babako gasy izy baka Antsirabe fa mifangaro française. De papako zegny gasy, français, vietnamien, de zay mahatonga za mitondra anarana Triangle Lucas, anarana vietnamien. Fagnotaniana magnaraka, inona tonga anao nihira, tambiagna anao nanomboky nihira, ino rythme tegna magnavagnana anao, taiza spectacle tegna maventy niakaranao. Za mbola hely be za fa nanomboky nihira satria fa minaka na amin'ny ilan'ny papako na amin'ny ilan'ny mamako samby musicien, samby tia la musique. De za zegny papako tsisy tsy mahay amin'ny faritra avaratra agny puis organiser événement, zany hoe za mbola hely fa nikôtoyer artiste gasy maro maventy aby regny. Raha tsy anogn'ny agnarana izy koa tsy jojovy, ohatra Zolay, olombelona riky, maro be zegny artiste, za mbola hely fa nifanerasera amin'ny artiste maro satria papako mpangala musicien. De za zegny mbola hely fa niakatra sehatra miaraka mihira amindreo artiste regny magnano interprétation, zany hoe magnano hiran'olo. Tahia sehatra farany maventy niakarako hoe olo farany maro zegny Tanosy B tamin'ny festival ohatra hoe Dunia Sorong regny. Ino zay tanjognonao amin'ny resaka fanaovanao la musique ty? Tanjognonaka za zegny hatrizio mbola tsy endriky nagnano raha professionnel satria le hira zegny tsy asanaka fa juste hoe passion. De hatramizao za mbola tegna le mbola misomasoma zay zegny misy matériel fanaovany enregistrement, de za matetiky mivory amin'ny cousinko regny alohatrika hagnano prise vocale ohatra, de alohatrika hagnano clip fa tsy tegna professionnel zegny le izy juste hoe pour s'amuser. Fa taty afara amizay vao manomboky zio za mivorogna zio io misy manager zegny repéré za de hoe nagnino izy tsy ataotsika un peu plus professionnel izy izy. De vao manomboky zio amizay za somary hagnano rap un peu plus professionnel. De nefa za tamin'ny taloha hoe juste magnaboaka hira an-tragno fo studionay an-tragno fo. De nefa le izy hitako fa maromaro ihany mpankafy de ni-encourager za hoe aloha gnaboaka hafa ndraiky koa, aloha gnaboaka hafa de jusqu'à zio io hiranaka fa maro mandeha 40 hira agny.
fa manomboka zao zegny za vao tegna hiezaka hagnano raha metimety kokoa zay tegna izy. Rijad zay manana groupe sa kofa tihira anao zay vao mamoromory la bande karaha igny? Ya, misy groupe zay anosibe de groupe nay zegny composé ny jeune jiaby lycéen zegny misy lycéen camarozany agnaty groupe naka. Rijad artiste auteur compositeur sa misy olo hafa zay magnampagnamia hira anao? Ya, za tompiny jusqu'à zioty za tompiny fo manoratra hiranaka sady micomposé izy. Za manko mety misy vidéo vitsivitsy hitan'olo any, za zegny raha za mbala hely tia misoma piano, mitendry piano za de za tompiny ihany micomposé hiranaka jiaby, za tompiny manoratra izy. Misy cousin zay Warren Madagascar agny, cousin naka magnamboatra instrumental ankamarozana instrumental naka jiaby. Judiane nianatra ny hira sa efa don misy le izy aminao? Za mbola tsara nianatra ny hira ary za zegny tegna izy za tsy hitako mahay mihira fa faly kosa za maregny olo micomplimenté za hoe olo zegny mahita za mahay mihira fa za mbola tsara nianatra ny hira fa fitiavana mihira fô. Maro ampihira zay manana tromba, misy tromba de Judiane misy tromba koa sa karakory? Zay misy question n'olo navy ato hoe Judiane zay misy tromba marigny zay sa karakory? Hoe zay tromba zegny andesigny mihira karaha zay. Za tsisy tromba, ya misy tromba naka, tromba raiky izy koa misy raha tsy tiako za direct mivolia. Tromba naka, tromba za tsy de tia mitsiko olo loatra, za koa misy raha tiako volaniko direct amile olo. Tromba naka raiky tia la vie igny, tsy haiko edy nino agnarany fa karakaraha zay tromba misy aminaka. Misy hiranao mitondra titre mama zay, tegna mamanao ve amin'ny clip igny? Ya, tegna mamako niteraka za amin'ny clip. Anao efa nitenginy instrumental-n'olo sa efa cousin-nao anao efa mpanamboatra instrumental-nao ninao tegna ninao mihitsy? Non, zay tompiny mamorogno ankamaroany volako io cousin-ko io fa za kosa misy hira vitsivitsy namboariny olo hafa miprogramme izy fa zay tsy mangana instrumental-n'olo fa misy hiranaka raiky ridimy, zany hoe ridimy zegny amin'ny internet izy, maromaro artiste magnano zegny amin'ny internet misy instrumental tianao de afaka alainao izy tingananao ridimy agnarany. Anao mahay mihira be ry zade magnino tsy s'inscrire amin'ny The Voice télé-réalité igny? The Voice za tsisy menimeny andeha hagnano télé-réalité zay tegna izy, tsisy mbola tsy agnaty programme. Izy to magnaraka to inona tonga Rijad ndraiky Jorsey nifampitifitry amin'ny hira raiky zay de azovina agnano zigny taloha taminareo nitariky resabe mihitsy hira raiky igny? Zay sy Georgie tsy fampitifitry, le tegna izy za anosibe de Georgie ta Diego. Za nandeha nisy fotoagna za nandeha boîte de amin'ny boîte agny za maregny igny hira igny samboko naregny izy tamin'ny boîte, hira izy voniboaka hoe tiako volaniko hira zegny de za amizay za nandry za ny fomba rendraigny za ny téléphone Georgie nivolagna fa misy hiranao tiako be zegny volaniko nandeha aligny samboko naregny, est-ce que possible volaniko za magnano hira igny ataoko version magnangy de za nahazo accord taminazy izy hoe vao maika tsara hoy izy koa ataonao igny hira igny de nataoko amizay fa izy tegna tompiny le hira fa za juste hoe nagnano version ny tsy mitifitry izy za fa fitiavako le hiranazy de nangataka accord taminazy za hoe nagnano version ny viavy fa igny amizay losy koragna be zegny izy taty afara hoe izy igny vadiny Rijad igny neliko eky baka izy io accord namaly. De misy karaha zegny.
tafaran'igny koa nisy hira nataonao reo niaraka de ino antony niarahanareo ny hira igny de ino antony nisafidiananao fa izy hira iaraka aminao aminazy igny? Le hira zegny hira nisoratako fa elaela. Maro be zegny olo tia izy tamin'ny 2011 zany hira igny regny tamin'ny Alliance Française de hitako fa maro be olo tia de volaniko tsy enregistré koa hira ty tsy amboariko izy ka tsy Georgie namako mira izy de ny téléphone Georgie amizay za izy sa Diego hoe ombiagna anao mandeha nosibe fa misy hira ato ni prépareko ni nitsikaro hoe de nambarany hoe amin'ny andra karaha zay za avy de niditra studio amizay zay le hira zegny tsisy ifandraisanay roe fa no ny hitako tsara zegny le hira de tiako izy fo olo namako mira izy. Aiza zegny toeragna misy Rijady amizio de efa nisy fotoagna hanana spectacle tamin'ny tany misy anao agny sa mbola tsara? Ya, za mipetraka aty en France efa maromaro vily nititeziko nagnano fampisehoagna. Azovy artiste gasy mba ankafiziny Rijady? Daddy Love. Daddy Love Wawa. Amin'ny lehilahy Daddy Love Wawa. De amin'ny viavy maromaro. Artiste viavy za tia Brillante, za tia Unza, Tinondia, Unza. Maromaro artiste gasy tiako. Ary rapira vahiny de azovy tian'ny Rijady? Maromaro koa, izy koa viavy za tia Beyoncé, za tia Rihanna, za tia Jennifer Lopez, za pitandregny hirandreo, za tia Kalash. Fa tsy midika hoe za tia Beyoncé de hoe mangalataka Beyoncé, za tsy spira alaiko taka. Tiako za tompony fô. Tsy mangalataka mpihira mihitsy. Afaka mihira hira raiky anao Rijady hiranao ohatra fitiavagna secret igny? Hira nataon'ny Rijady teo igny ze raha nandalo tamin'ny fiaignanao sa juste inspiration karaha igny fo nahatonga anao nihira zigny? Ya, le izy tegna niaignako. Raha niaignako izy de za tamin'ny fotoagna niaignako izy zegny de tafanoratra hira mihitsy za. Hiditra amin'ny tapany faharoa amizay tsika amin'ny fagnontaniagna mahakasiky vie privénao. Anao isan'ny artiste tegna be pi critique, be mpivolagna, de ino fahitanao, ino antony itiavan'olo mivolagna anao miditra amin'ny vie privénao? Karaha aminakahy manokana tsy de haiko loatra, enfin mety rô olo aby mivolagna aby io tegna mahay nino antony fa za mandiniky mety matetiky baka olo mivolagna aminakahy hoe olo hain'olo anao, mpihira anao, artiste anao de normal izy koa olo hikoragna anao ary aminakahy manokana za zegny mahita raha ataoko karaha mitovitovy raha ataony tsy haiko viavy sasany amin'ny le mitovitovy taogna aminakahy zegny fa magnino za tegna tian'olo volagniny asa le fait ny hoe za haihain'olo de hoe masiro tsikoigna tsy haiko. Ino zay secret-ny raha mampatsara anao isaoranao malamatra, fagnevanao frisé, vatagnanao karaha ny tracegna de misy olo mba tia hay hoe ino secret-ny raha io?
Tsy haiko. Le isaorako voalohany olo nagnapetraka zegny fanontaniagna zegny. Merci amin'ny compliment namezany. Mahatonga za tsara mahatonga tsara bika tsy haiko mamako. Le volonaka maro be zegny olo magnapetraka question aminaka amin'ny Facebook hoe karakory mahatonga fagnevanao karaha io, nino raha ataonao mifagnieva. Le tegna izy fagnevako efa frisé sandra asa le hoe za métisse angambany mahatonga voloko fa frisé fa tsisy raha ataoko mampafrisé izy fa les soins fotsiny hoe mitahiry voloko fa za tsisy raha ataoko mampafrisé fa frisé sandra. Misy firy anareo jiaby avy amin'ny papanao na avy amin'ny mamanao? Manana zoky lehilahy raiky za Claudio, zanaka mamako. Amin'ny papako manana zanjy kely za Aniel, de manana zanjy lehilahy koa za Jerry. Efa mananjanaka ve ry jiaby de firy taogno raha ohatra efa mananjanaka ianao? Ya, manana zanaka araiky za, zanako 4 taogno, vavy izy. Baban'ny zanakanao io mbô miaraka anareo izy io sa fa nisaraka zay? Non, izay sy papan'ny zanako fa tsy miaraka. Mpifagnino ry jiaby ndraiky Bastalayon? Bastalayon namako rango zay mbala hely hoe. Zay efa mpinamagna maro be zegny raha nataonay resaka muzika. De lasa niaraka nira zay taty afara, zay sy Bastalayon fa olo araiky. Question magnaraka to, inonao Jersey fa navy niaraka anareo sa ino zay tegna ifandraisanareo de mazava tsara amin'ny membre fa miteraka resa be misy nareo ndraiky Jersey io? Ya, zay sy Georgie izy tompony tamin'izy nivahiny tamin'ny télé tatana. Fa nanontany andreo zegny question zegny fa nivaliny le izy de nefa mbola maro be olo tsy naregny. Zay ndraiky Georgie tsy niaraka ary mety tsy hiaraka mihitsy. Zay ndraiky Georgie fankahay rango zay mbala hely niaraka nihira rango fa ela. Izy misy fiainany boko Georgie olo tsy matetiky hitako, zay tsy tanana raiky mihitsy, zay tsy miaraka. Fa zay nihira igny lasa système de commerce le izy, lasa zay mihira ambaran'olo hoe zay hay zegny raha volagniny amin'ny hira igny de lasa tian'olo de ny carton koa le hiranay zay tegna izy ny carton izy satria olo mieritreritra hoe zay miaraka de lasa système de commerce fa zay fa zatra zay tsy miaraka fa zay fa zatra ataon'olo miaraka de fa zay fa mitokiky fo. Karakory basy genre manafo tianao? Voalohany atiavako lehilahy charme anazy, la tia lehilahy misy charme be regny. Aveo za tia lehilahy musclé, za tia lehilahy matevigny. Za zegny tsy couleur na tsy nino atiavako olo fa le toetrin'olo tegna mahasarika za. Izy ka le olo tsara toetry be, boko za tsy de tia lehilahy magnasasa vulgaire mivolagna regny, za tia lehilahy le mivolagna mihaja regny tegna tiako. Malaza amizio ty mariage pour tous, lehilahy tia lehilahy, magnangy tia magnangy. Judiano ve agnatin'le magnangy tia magnangy sa lehilahy fo ninao? Za tsy contre olo viavy tia viavy na lehilahy tia lehilahy, fiaignandreo igny samby olo magnano raha tiany. On n'a qu'une vie, araiky fo fiaignatsika tsy mandroeky de samby olo magnano raha tiany. Za tsy contre roa igny. Fa za rô tia lehilahy, naka lehilahy tegna tiako. Za mbola tiandriky na regny hoe tia viavy zegny, mbola tiandriky séduite amin'ny viavy zegny fa za ndraiky tsy mampasôsotro za mahita rô magnano zo fa naka lehilahy tiako.
Misy question-n'olo araiky ty tsy maintsy alefako aminao fa tsao za ataony misaboty possible tiandry jiady zay Taofik Said Al Jabir zay agnarany amin'ny Facebook eo somary zavanao hely zegny boka koa fa question avy aminazy zegny azo raiky zegny ya za avako fo ndraiky fa za tsy mitady lehilahy zay tegna izy za zegny fa managna copain de comme za fa managna copain mba tsisy eritreritry hoe hitady lehilahy mety maro agny lehilahy maro be zegny lehilahy tsara maro be lehilahy tsara toetra fa za zegny fa nahita copain mameno critère tadiaviko de ajanonitsika eo tsendriky le izy zegny regninao izy azakivy raha malaza maro magnanginosy be magnefa lehilahy mampagnano jombilo mitarimy lehilahy ry jiady asa agnatiny zegny asa tsy agnatiny mampodiko ndraiky maro magnanginosy be fa tsy reo jiaby de karakory hevitrinao mahakasiky zegny tsao anao namorogny zay ya nosy be tia jombilo ya za tsy famatra aminay nosy be agny misy marigny raha zegny ary tsy anosy be za raiky fo fa za Rijad Judiane mbala tsara nahay nagnano jombilo tamin'ny fiaignananaka mbala tsara nahay nagnefa lehilahy hoe ifaiko zegny mba ho tian'ny lehilahy igny za satria jusqu'à io zegny mbala charmanaka fô tiavan'ny lehilahy za ary koa agnefa lehilahy iaraka aminaka mbala tsara nataoko tamin'ny fiaignana ary izy koa misy andra raiky lehilahy mivolagna hoe za nifainy zegny hoe afaka mivolagna izy afaka mitémoigner fa mbala tsara nataoko tamin'ny fiaignanako jombilo zegny ary tsy agnaty programmenaka karakory ry jiady manoloagna zava-mahadomeligny richesse ny tariny richesse tropa jamala fa navinagnadragna sa tia raha zegny anao sa karakory Rijad za aloha tsy migiaka toaka ary zéro alcool zéro mbala tsara namo za tamin'ny fiaignanako olo proche za olo jiaby mahay za zay efa nisy occasion hoe nicroiser za mahay fa toaka zegny tsy mandia vavako tsy nino za tsy contre olo migiaka toaka fa za fo tsy tia za zegny mbala tsara namo zay tegna izy ary za tsy mifume cigarette jamala zegny za tsy mihina jamala fa za mbala tamin'za mbala mpianatra tagna donc fa nandramagna hely hoe fa nandramagna fa na mifume zay tsy haiko magnateligny setriko donc tsy mifume za tsy migiaka toaka ary tsy mbala tsy haiko migiaka efa nisy fotoagna za koa fa sendra misy occasion regny migiaka champagne hely fa hely petite coupe de champagne agnarany fo hoe pour l'occasion mais sinon za tsy migiaka toaka ro atoko ry jiady zay miavogno MP vifo tsisy toniky asa karakory hevitrinao mahakasiky zay ya maro tegna maro olo mivolagna hoe ry jiady miavogno amin'ny Facebook de nefa maro koa mivolagna hoe zay mizaha sarinao zay mizaha soranao karaha tsy soran'olo miavogno volagndreo ny tegna izy za tsy miavogno olobeko tsy miavogno mamako tsy miavogno babako tsy miavogno tsisy raison tokony ampiavogno za ary matetika valiko olo mivolagna hoe ry jiady miavogno ratsy ane miavogno zegny ratsy be miavogno zegny tsy tiako za tsy miavogno ary tegna tsy miavogno fa comme zaza raiky mamaly message n'olo mandeha firy millier mandefa message aminaka ary za manko misy fiainako koa de tsy tratrako zegny mamaly igny message n'olo marobe regny zegny mahatonga olo mivolagna hoe miavogno fa ny tegna sitrapoko ny tegna tiako mamaly message n'olo jiaby fa tsy tratra fa za tsy miavogno ary tsisy lera ampiavogno za ino asa ataon'ny ry jiady ankoatran'ny hira io asa ataoko za zegny magnano formation za mbola tsy tegna miasa fa mianatra asa zay tegna izy ino sakafo tegna tiandry jiady aiza tany tegna tianao amada de ino raha tegna tianao ataonao fiaignanao sakafo tegna tiako zegny za tia katakata miaro vanio matetiky za marobe anigny tiako fa katakata miaro vanio tiako tegna tsy lefitriko izy koa misy za nafa voky za mbola mihina fo izy koa misy katakata miaro vanio
Tany tegna tiako a Madagasikara mazava ho azy Nosy-Be, tany nitirako, tany niviagnany tavoniko, tany tegna farany tiako Nosy-Be. Fa tegna tany faharoe tiako a Madagasikara faharoe Majunga. Ary nino ma le question fahatelo teo hoe ino raha tegna tiako? Raha tegna tiako magnano raha tiako. Zany hoe tsy raha tian'olo hoe mavozo hoe za tsao volagnin'olo tsao zegny hoe non, le raha tiako ataoko. Za zegny tegna tiako magnano raha mahafalifaly fonaka tompony. Parce que je redis encore, après que on n'a qu'une vie. Est-ce qu'on fait mat, dikanzeng, zati koreki, senda zamati, ang chinaneng, zatam fianak, donc à tok les ratiok fa, si les ratia nous le tok, les tiok à tok, arzat si hypocrite, est-ce qu'on a mis si ratiok blanc, zati mangan culta. Direct blanc fou ngaranulin, blanc fou uluin, zati mangan culta. Si tiok fek mangan culta, zem, karama vuzing, zamangan culta, is direct blanc. Ary za raha tegna tiako za tia namagna, za misy namagna maro, za tegna be namagna be dia za tia namagna, za tia magnano la fête miaraka namagna. Donc ary raha tiako koa oui, je veux être une bonne maman. Ho an'ny zanako zegny raha farany tiako hoe toujours là pour ma fille. Zay. Ino tegna tsarovany Rijady Nosy-Be? Tegna voalohany famille-naka havako, ary namako marobe Nosy-Be, satria Nosy-Be misy namako marobe. Tegna tsarovako Nosy-Be le tsara mandeha anao zaraiky koa, izy koa fa mandeha misy tsaiky maro magnaraka za zegny misy la bande maro. De ambiance Nosy-Be mangoma. Misy vidéo zay postenao tamin'ny muranao mitondra titre ma déclaration raha ohatra tsy diso za. Fa ianao tsika anjary fa koragna be koa zigny mandeha minjovy azava aminay mandeha minjovy raha igny hafatra tegna mandeha minjovy. Ino antony nanaovanao izy igny? Ya, tegna izy za zegny te hitsapatsapa satria za mpihira zegny fahaizan'olo za, dia nefa za tana raiky zany foagna zany andiniky magnino blanc za izy koa iza hoe asa za zao koa hagnano essay hoe hanoratra tsy haiko boka fikahigna zigny na slam na izy tsy poème na slam angambany tsy haiko hoe hanoratra juste hoe hivolagna fo za karazany hoe fitsapitsapagna talenta zegny. Est-ce que ho tian'olo blanc za zao koa hagnano raha karaha zegny. Dia à la base zegny juste hoe tia hagnano essay fo, fa tamin'iza nanoratra zigny ndraiky nieritreritry niimaginer les copains-ko zegny za, dia ohatra hoe les copains-ko ndrô iresako ato blanco, ary le tegna les copains-ko mihitsy zegny iresako, tsy voatery hoe andeha aminazy na karakory fa ni s'inspirer baka am'le copains-ko igny za nanoratako igny fa juste hoe iza hoe est-ce que ho tian'olo za koa hagnano karaha igny. Dia hitako am'izay hoe mipartagen'olo marobe izy natolotrandreo ho an'ny misipandreo et tout, donc merci aminareo zanakafy. Ny succès zegny le izy. Resaka matraquage lazaigny fa magnafigny talentany mpihira ny matraquage, dia olo tegna mahay zay tsy miboaka. Dia karakory hevitrinao mahakasika izay? Ya, le matraquage aloha ilaigna, izy koa anao hagnano hira ataonao velon-tegna, izy ka zegny anao hivelogna amin'ny hira io, ilaigna matraquage, magnefa anao miparitika hiranao. Fa aminakahy manokana za mbola tsara nagnano matraquage hatran'izay nihirako. Ampodiko ndraiky za nihira io za tsy nivolagna hoe nihira dia andeha hipetraka Antananarivo te halaza hagnano velon-tegna hira, non. Za nihira tantragnonay atao, studio tantragnonay atao, fa hira am'izay nipariparitaka ta Nosy-Be dia lasa hira nitsaka Majunga, za tsara nagnano matraquage zegny. Tegna izy za zegny tsy dia niinvestir tagnatin'ny hira fa tafiparitika ho azy le hira tian'olo. Fa tsy haiko exemple anakahy zegny za tsy nagnano matraquage nefa hira anakahy niparitika, tsy haiko asa
vote bon tegna izy ilaigna matrakazy fa za mbola tsy nagnano de tsy voatery vola mampalaza fa izy koa raha ataonao tian'olo miparitaka ho azy fo izy. After Rijadi ho an'ny membre jiaby mpagnaraka fandarana SSD BND sy ny membre rehetrarehetra ato amin'ny groupe ino vaovao. After farany voalohany sorako anareo amin'ny SSD BND zay nandray za ho invité ary apodiko ndraiky fisoragna aminareo jiaby zay nagnapetraka fagnotaniagna antenaiko fa afapo anareo amin'ny valiny namezako anareo. After naka farany engane mba ho avy andra raiky izy ndraiky baka fa haiko fo mandra-pialatsika amin'ny donia eto ho isy fo fitsikoagna eto hoe jalousie sy ny tariny fa engany mba na misy raha jiaby zegny mba hifankatia ny malagasy jiaby fa izy koa tsika jiaby fankatia moramora amin'ny Madagasikara ny androso ary izy koa misy raha tsy tianao ataony namanao volagna direct aminany fa tsy fampitsikotiko hitako mampalahelo za hoe mahita amin'ny Facebook matetiky tsy haiko diavy ndraiky edy tsy midika za hivolagna zegny ampiova izy haiko izy tsy hiova fa volaniko fo matetiky hoe mifanankolitra hoe za ty na tsy tianao zegny hoe fo mifanankolitra matetiky be amin'ny Facebook io edy za anao mivolagna zegny hoe za ty fo tsy sakindreo aby manogny agnaran'olo volagnin-dreo efa raha de nefa mampalahelo be zegny aminakay edy mety tiandreo magnano izy izy fa hitako mampalahelo de oka tsika jiaby fankatia zegny after naka hoe mifankatiava. Zay ary tompolasy tompoko vavy ny arahantsika tamin'ny vahintsika Rijady. Misaotra anao Rijady nagneky nasiany fandaharagna, misaotra tsika jiaby nagnaraka hatramin'ny farany, tsy adina ny misaotra ny ekipa rehetra ato amin'ny groupe ino vaovao, ny administrateur, modérateur ary itsika rehetra mpikambagna zay nametraka ny fanontaniana. Misaotra tompoko amin'ny manaraka andray, veloma jiaby.